Ye wek acit anong kabedo mot. Me ngone? Oo eni pe wao me gek. Wan aye pe wacako gin eni, ento wan wamoko me tyekone. Gin amito amokwu atir ni, ka pe gin eni otum, pe wabedok. Ma lukke ki tim atyera pa lutela ma wan ayerogi ayera, ma gitye ka nywarowa. Labol aye calo won kom LGC-ni, MP mamwa ma pe gitamo piwa me o ka ma wan watye iye-ni. Akol gin ma itye ka timone ka lukke ki gin ma myero in itim pi wan. Wan macalo Acholi, tin watye ka okato nino adek ma ngomwa ni giweko kwo ci cwak lyel wa ki lak ajwoka. Nyo nge nino adek wan lutino Acholi waye tum lak ajwoka ka pi ngomwa. Wan aye pe wacako ento wan aye me tyekone. Akol, akol, lanino ca awacci ni in pe itye ka mito konyo dano ma megwa, obedo caa-ni pe io ka konyo dano ma megwa. Ka in imito mako an i buci, caden ma gitye eh. Akol o kany ma peko ocako timme? Akol o kany ma peko ocako timme? Akol ni ibino imak an eh. An dong cadenna dong weng gitye ene ma waye to woko macalo kaka Acholi. Ka dong in pe iromo konyowa, in dong cibed ki kunu, wek wan dong wakonnye kekenwa. Wun Acholi ma wutye woko, wun wuwiny lutela ma gitye ka mito camo remo, remo ma dong onya par lucwine gin bene. Jo mukene pud ocako i kin nino-ni, ento myero ecwir mukene owoto kwede wa nyonyo i tyene. Acel gilwongo ni Abiola pa ngut, en tye ka gamo cene. Wan wadeg ni tec me ajumene odony kany, en ocaini pi tangi abiro mua i ajumene odonyo i apar. Tye ka timo gin marac. En tye ka yenyo yo me cato ngomwa ki bot jo ma tye ki mitine. Watye ki jo mo ma gitye ka kete kengi ki wi carogi, gilwongo ni Oyoo John Bosco. En lwonge bwole ni en latin kalo me pa bor. Ento ka kaba in ibino giyubo iye luni, pe iwaco ni gangwu kenyo. Watye ki ngat ma gilwongo ni Nyerere, lagoro mo ma kadi dako mutweyo calo bene goyo neko. Ento lwagi ganggi gimuko otte kwicikwici pi jok ma gitye kwede kwede dakone. Ento en aye pud dok tye myero iyeny yo me cato ngoma kany. Akol wun wuket lakony. Cene ma oa ki woko wel milione wun wungeyo. Ka wulwongo dano i kacokke, wun wungeyo wel cene ma wun wucamo. Kadi bed milion nongo tye thousands million ma wun wucamo, wugedo kwede lwak gedo ma wun wungeyo. Tyen adi? In lakony icikowa ni wacit ka cokke i gang Yucup adek wek oya tyen lok eni. Wao kunu doki. Wun adek wuwaco ni, 'Ngo ma oterowa kenyo kun in aye icikowa ni wao kenyo?' Co gwokke. In megi ka tek icamo cente pa lwak, to. Wi lobo tek mito bedo lacat lwak, to. Wi lobo tek mito lacam remo pa dano, to. Wi lobo tek mito cato ngom pa dano, to. Apar. Apar. Kom akec ma lwonge ni Acelam, in icung i kom dano kany me timo gin a in iromo timone. Wa imoko iri tin tek idwogo kany gingeyi bito pe dok. Myero inge gin eni. Apar. Apar. gamogi iye. Wan dong kobedo cawa ni waneno gamente pe tye ka gwokowa bene pe wangeyo ka ma renyo tye ka a ki iye obedo cawa ni wacito wanongo. Wang wa lok wa otum maber ma oyomo iwa ni ngom wa wabedo i agonya ci wabia ki kany. Wape ki lok mo mapol, wape ki tele ki gamente mo. Ento wamito ngom wa odong i cingwa. Lok ma an abiro anongo obedo dano tye ma romo 700 gubedo cani kany ma gin weng gitye ka camo en cam eni gubedo ca eni gubedo ma romo nino abic ma ma wa oo wanongo pud en mati kono mati kono tye ma renye moni guwango ot pa dano acel ma bene tye i apar kany so gi eni dong gubedo cani enough is enough apar Ngomwa! apar Ngomwa! apar Ngomwa! apar Ngomwa! apar Ngomwa! Iyinyo! Ino! Iyinyo! Ino! Iyinyo! Ino! Iyinyo! Ino! Apar! Ngomwa! Apar! Ngomwa! Apar! Ngomwa! Apar! Ngomwa! Iyinyo! Ino! Iyinyo! Ino! Ngwec, ngwec. Inoni dok dok. Gin kompita. Wan wabedo kany dwe acel labongo dok ka mo wan lok wa otum maleng ada. Ka lok pe otum ci wan mere ngo wacako ito jwero wan komwa. Onongo ni mwel pe me lungo ko lumelo bene lweny kany-nyi. Ci wan dok wabedo kany dok wabedo kany wakuro i pol ma kwewe ci wan waito jwero wan komwa pien lok eni gamente pe mito larowa atir ki lok ada pien gicwalo mony me gwoko dano kany i agikine inongo lumelo odonyo kany cut mony me pe owoto korgi ci wan dong wakayo do wan wawoto piny wa i cuka Dio watye kede cuka meno wang wan me alite no lutino tye to kany ludito to kany wan to kany watye gewa kany labor ma lako juka ba mwaka ki mwaka wor bedo ki wan mwaka ki mwaka wor bedo ki wan anga nwo col jal me lako cako ki cel mo kong gamente meno nwo col jal me lako cako ki cel mo kong wan wanongo ni lok eni bino tingo I kidage ko lok gin ma jali kelo liye nen mo jali en ngo ti pingo lumadi gin ni gibigi lweny matek ada pe gamente mito kwi nyo mito ma jali okat kwi nyo lwak okun me gamente gin ma jali okat kwi pi tingo ot lumadi kany uneno waro ket maleng ada i can can mo pe laka ca kit acoli ki lumadi can ma tye kunu Lok ena ma weko maleng ada ni wan wabedo kany ka labongo labongo lok maber ada bot Rwot me mari gino MP me mari kor Rwot me kwen dok ope kany be wan pe waa kany dok wamoko dano cak atin ba pe neno wilo ma dok ka tak waweko me wacel wa pe wan ko wacan walako cuka mo labir i kun wadiri ki meno Ana ana en ana cuma Wilson oboke oboke na e En oboke ma olung won labongo ma obi a ki i Cudan obino onongo gange i apar i te oywelo apar meno aye ngom pa Acholi ka ngom-mi pe ngom pa Acholi madi otyeko Acholi-o ka ngom pa Acholi Acholi dong kong oa malo wacitu kong ka timo gin atima. Waye! Wacit waket wer lega. Ye gi i apar centa ma kun cuk ma wutye ka nongo iye cene-ni. Wan aye watye ka gwoko ker me ngom eni ki i cuk eno-ni. Oromo buto inwo, Abiyola buto inwo, Okumu buto inwo, Abwen Abwen buto inwo. Ka tum watye wa pe tum wagulu i gang ka pe ipang iye oti kunu. Angeyo ni pe igeri wa oti. Awaco awaco me giko lokka. Pe wagalone kany. Anongo ripot ma cimo ni madi tye ka wot ki i dog nam kaka en gitye ka dok malo koni gigologi kuca gicako wango odigi tungi. Wa pe ngolo i kin dano mukene ma gitye kigwokogi i teng piny-nyi wadok kwedgi kuca. Jo mukene bene wa pe cito kwedgi tung kunyango. Meno aye gin ma wape timo. An kilwonga Okoya Charles atye senior rwot kweri me apar gin ma tye ka timme i apar ite nini tye me lewic tutwal lwak me apar mukene gitye i displace calo jo me punu dyang, acholi ber ki rwot romo. Jo-ni eni ayelayela pa madigi giweko ngomigi makato ducu dano ma tye i alok ki raa dong giweko ngom i kare ma gua bedo ka yelogi ki madi ci i kare eni gitye ka temme me gidok i gangigi wek kinong yo me kwo. Nicakke i cabit acel angec, dano ma romo 35 gicito me doko i wi oburu ma giwoto i gurup. Madi obino orumogi madi ma romo miya ki wiye gimakogi giterogi gicito gwokogi i dog pii ka UPDF gicito kwanyo dano eni ki i kin madi gidwokogi cen. Ceng adek dok dano dok odok cen. Gitamo ni myero gidoki dok pud to madi doki okwanyo omako ocito orumogi ma i ceng adek gimako jo-ni odiko gicwalo jo-ni i pur dano pyerabic gipuro dyeceng eno ceng omyero gito ka odiko mony ocito ogamogi ki oda giterogi i barak ma madi dong pe ye jo-ni ni gikato ka mo keken yo ducu giketo ambuc ka dong kube obedo tye omegigi gia gicito ni myero gicigam omegigi ma dong gitye i barak pien yo ducu me katogi peke ma dong jo-ni gio kunu gigamo omegigi wor timme. Madi ma gibuto ambuc gikelo woo ma an pe angeyo ngo mutime iye. I cinge gidwogo jona weng ka maleng ma dano kombeddi gitye ki cwercwiny pien kit macalo security tye ka tic kwede pe tye maber. Security gilego ni myero oter dano i wi obwogi, security oo kunu gilokke ka dok ka konyo madi. Gibedo ki madi aye dok maber kun gineno ni madi tye i pur wi obur pa ngat eni. Meno aye gin ma tye atima apar kany, ci alego anywali ki lutela me lobo me neno ni lok eni gitero o i agikine pien kwo pa dano pire tek. Gino mo ma tye time i apar kany ma gamente pe ngeyone peke ento gilingo weng pe gimito wa wacako kelo kit twero mo me wek dano owot i yo acel. Makato ducu adongo duru bot tela. Tela myero gia malo me neno ni gikonyo dano. Pien tela mapol gitye ka neno cene, gitye ka timo jami ma pe rwatte ki kit macalo myero dano obed kwede. An lok ka mo ma aloko mapol pe, an atye ki peko en kom lok eni ma giketo case i koma ni to obedo i dog nam kunu ma an en abedo latel wi to enoni ma nyinga tye me amaka. ma kwona bene cabane tye ka marac. Co an alego ni lukwed lok ada gikwed ginen an kare ducu atye yele ni dano obed ki kuc. An bene anyomo Madi, Madi bene onyomo lamegina gitye kunu ma wan ki Madi wabedo ayela mo pe. Ci odurona adongo bot gamente ki adura adongo bot lutelawa me neno ni gicung kedwa wek lok eni oo i agikine. An apwoyo. I apar kany pi acoli lo wa igiko to pi acoli an lukwiya kosma giki to dong eno pi acoli lo wa tung weng. Wan lanino ca wanongo duru ma wanongo ni kiwano rwot kweri ma megwa ma tye i apar kany ci wakelo ite kweri Kede tye ki awano, wabicung kwede wek onong nican. Dong wang ic ma tye ki i apar kany, pe wangeyo jo mene ma gitye ka kelo aranyi. Ot giwango ot pa dano acel piny ka ca, pe kingeyo jo ma guwango. Ci omiyo macalo lukin gang, macalo lukin gang, pe waromo bedo abeda me neno ka nguu bino ka moti ci dong in idolo cingi ni nguu dong bino imota do. En aye cwercwiny ma megwa ma wan wabimedde ki bedo kany wang ma kikonyowa. Ka pe kikonyowa, wan wabineno ni wagwoko ngom kwar ma megwa. Lok pa ngom pe lok me tuko. Ka dano guneno Icrael gitito gitye i lweny kwede ki Palestine, inongo ni enoni weng lok pa ngom. Co lok pa ngom wa eni, wun lutela ma wun wubedo ka kwo ki remo ma megwa, wan onongo wawaco ni, Enough is enough. Eni aye kit ma wabigwoko ki kwo ma megwa. Eni pe cwiny marac, pien Acholi dong giyelo pi kare malac. Enoni aye lok ma an atamo lalok botwu. Wan dok oa kany wacito i Abaderek, jo mo ocano bot weke. Wan watye ka loko kuman, an along macalo twon Acholi. Acholi bene a kany ki tim me anywar ma gamente ngeyo ni twero tyekone ento pe gimito tyekone. Wangeyo maber tutwal ni dem pa Acholi ducu obedo tum maber. Dok bene an macalo ladit pa Acholi aloko ni Acholi gicit giyokke weng ki ajut kweyo pien i ngom i ngom ma megi wun jo mutye wot i kin dano ki roo roo to myero otyekwu. Macalo can dano, an alego ladit eni ogoniwa oboko lwedo pien i Acholi oboko lwedo pire tek tutwal. An alego ni ogoniwa oboko lwedo. Anywar, watye ka nywar. An amako oboko lweta. Lakol-li owiny lok, calo wa ki kwariwa, walwenyo ki oboke. Oboke calo wa yo, lweny wa eni pi ngomwa ni, ngomwa pa dwogo cen i kom cingwa, gito akula wic, alamo doga e, lana e, lutino ora pe bangolwu, wan pe oito kulu, kit ma gitye ka robowa ni, jo lutum, in abiola, wan in anga, pe imito ma ngomwa. Wan wamito ngom wadwogo ki cingwa watum kwici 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 mako boka lweta wacito. Apa! Ngomwa! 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 No! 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 Kwede ni eni jami pe konyo kwowa me gwoko kwowa me kuro lumonewa ma gitye ka bino ka yelowa ginekowa nono. Eni jami ma mego me gwoko kwowa. Wan pe watye ki kit keco mo i kom gamente ento ka gibino ka yelowa wan wabitic i komgi lok mapol pe. Walego acholi ma tye ka papat gilarwa. Omego ma tye caka koni tye Kitgum, tye Nwoya, tye Gulu, wa ma yam wan acholi. Dong maka 13 wa pe ki yweyo mo, yik ki ngwec oromo wa kany i apar. I wang eni dong wan aa malo wa wadoko lweny, ka odoko dong rac ma wutam pi wan aye. Latela mo lok ma mito kany i wi lobo dong kor kany. Pien ma naka nyang cik wan gibino kany, gin ma timo wa bene pe. Ci wan aa ki kung ma wa ityeko. An apwoyo. An amito pwoyo dano ma gitye ka nenowa. En aye omegiwa ma gubedo cani watye kwedgi i kema. I nino ma kitimo atak, acakki atak obedo cani atak kitye ka timone ma kitye ka wango odi pa dano mapol adada. Dong wanongo ni ibedo dong ma nongo ibedo keni keni joni koni ginongo kare girwenyo kodi wa weng. Eni aye yo acel ma wan wakwanyo me gwoko kodi ma megwa ki me gwoko kwo ma megwa. Dong iwa yom adada ni wanongo ID pa ngat acel ma en otimo bal i kom Rwot Kweri. Wan wabiluko kore. Dong ka lutela ma megwa gin giwaco ni gicung piwa ada, gin gubin dong bota, an atye ki ID dong eh. ID dong tye ene, nyuto dong ngat mutimo bal-li-o. Ko ka ce gwok gitye ka boyo lutim bal-li gitye ka bowone i nge jo eni me timo bal, ci dong wabinongo lok ada ka maleng. Eni nyero mo peke iye, enough is enough. Nicakke ma wadwogo i kare me lweny, wadwogo gang kany, yweyo peke i apar. Dano mito loko wan kaka cwide calo wan jo ma konywa peke. Lutela mito loko wan kaka cwide calo wan en gin me cam ma meggi. Imagine ma an ao kany, pe tye latela mo muo me paro pi joni. Pe tye latic pa miri mo muo me paro pi joni. Gin aye dok gitye ka rayo cam, en aye gikwo kwede kany. Ma bene odi ma giwango-ni, giwango jami ma nongo tye wa i ot. Meno aye ngo ma tye? Dong an aloko pi Rubangana ki lobona, ka ngat ma tamo ni en lakola yingire i yone me cam ki remo pa kaka, ci en bene nongo mege. Ento kit ma an atye ki niye kwede ni to dong oneko wan acwali dong oromo, enough is enough. Ka dong pe giromo gwokowa, wan macalo kaka acwali dong wabigwokke piwa kenwa. Apar! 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 Yinyo! Yinyo! Wai juka! Pwoyo matek. Alturu. Pwoyo. Atamo dong oromo. Mony kany gitye neno kany. Oyika kany, oyika. Rubana gin aloyi pe. Rubana gin aloyi pe. Lubangawa gin aloyi pe. Lubangawa gin aloyi pe. Gin aloyi pe. Lubangawa gin aloyi pe. Lubangawa ni gin aloyi pe. Lubangawa gin aloyi pe. Lubangawa ni gin aloyi pe. Lubangawa gin aloyi pe. In aya icweyo lobo. Gin aloyi pe. Lubangawa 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 gin aloyi pe. Walingu kong Rwot Lubanga. Ka wabicito ka lego Lubanga, dano ducu bed ki cwiny acel keken. I agikine wabilwongo Tipo Maleng i kinwa, en bitelo yo i nyimwa, gwokowa ka i yo weng mupatpat. Wuwinyo? Pe tye gin ma loyo Yecu. Lubanga, aleluya. Pe tye gin ma loyo Lubanga. Rwot ye timwa kica. Rwot winy legawa. Lubanga ma acakki piny kokowa myero o bot in Rwot. In ma ceng con iciko ni ka ce ngat mo okobo wang bantri giceno. Wan wangeyo atir ni pe watye ka kato wang lok ma in iloko. Pien in ipoko wang kabedo ducu ki cere mukene madongo mutinge malo, kacel ki godi madongo, kacel ki pii mogo ma lamal, ma gin oile cokcok gin gudo pol. Wakwanyo lutino awobe wa en, ki ludito ma kombeddi in icweyogi i cali me amara, gitye ka lubo tweroni Rwot. Kombeddi waketogi i cingi wek wot ma gin giwoto, lumalaikani me polo obogi ki cel mapek. Ye bene pa lucwan ma gin omako, pe gimako i tyen lok marac, gimako tyen lok me ada Rwot. Ye wek pa lucwan guti tic. Pien cengi nimiyo lok pa luryeko con, oweko wa bom tye ka kati i lobo ma mwoc pyero wa got. Dong wan wawekogi i cingi, ka koni gin cito, tel yo nyimgi, gwok jo madongo. Ye wek gitim gin atiya matine, i nying Yecu Kricito Rwotwa. Apa! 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 Apa!